istiqomah hati. Oh iya. Ulangi lagi yang kencang cerempak dan tidak. Al-umuru bil maqasid, al-yaqinu la yuzalu bisyak, al-masyaqqatu tajribu taysir, al-ghararu yuzalu, al-adadu muhakkamah. Ayo, mas-mas, ada juga. Gitu biar. Contoh kasus rabi itu hukumnya sunnah apa wajib apa haram. Rabi itu hukumnya wajib apa sunnah apa haram. Dilihat kok gak mampu rabi, berarti akan menyengsarakan. Berarti di situ ada kata-kata ad-dararu. Nah, berarti kalau rabi siap itu akan menyengsarakan. Kalau seperti itu berarti hukumnya haram. Tapi nek wis duwe bodoh, wis kepuwe nek gak rabi malai berzina dan lain sebagainya, berarti hukumnya wajib. Terus kalau tidak niati, nah gitu. Jadi makanya setiap kasus itu diukur dengan 5 kaidah ini. Berapa persen nilainya pertama, berapa persen unsur kedua, berapa persen nanti dikalkulasi sehingga nanti akan muncul oh hukumnya wajib, oh ini hukumnya haram. Makanya itu seperti itu setiap kasus. Oke, kayak contohnya gini. Seorang yang mau melahirkan itu kan ada lahiran normal, ada lahiran sesar. Kira-kira hukum sesar itu haram atau halal? Tergantung. Oh itu tergantung. Bisa wajib karena al-masyaqqatu sebab gak bisa metu-metu dan itu membahayakan kehidupan sang bayi dan juga ibu, maka wajib dilakukan tindakan sesar. Berarti di situ kan ada al-masyaqqatu taysir. Jadi semuanya ada ini. Jadi sampai dilakukan bagaimana itu dilihat di sejauh mana, terus bagaimana, terus di mana, kapan, oh ukur kabeh. Akhirnya dipasang, terus dilihat kondisi lingkungan. Itu akan membentuk klausul hukum. Sehingga nanti membaca Fathul Qorib, Fathul Mu'in atau kitab-kitab yang lain bisa menyimpulkan oh ini kok dihukumi haram. Nah, kayak begini, ini Fathul Mu'in lah memberi pinjaman pada orang ngutangi wongku dasarnya itu atas dasar atau dasar hukum dasarnya itu sunnah apa wajib apa haram. Ngutangi hukumnya sunnah anjuran karena itu mengikuti Rasul. Nah, tetapi jika kita itu memberi pinjaman kepada orang yang secara kasat mata dia tidak mampu untuk membayar, gitu ya, maka memberi pinjaman tidak lagi sunnah tapi malah haram.
Kenapa? Karena sampean akan menjerumuskan orang yang lebih berat. Dunyane gak iso nyaur, maka akan tuntutan di akhirat. Makanya menjerumuskan orang seperti katanya bantu, tapi menjerumuskan malah hukumnya kayak gitu. Karena ada al-masaqatut tajribu taisir, ad-dararu al-adat mahkamah. Jadi kok iso jarane itu gak iso nyaur, dilihat dari kebiasaannya. Mulane wong iku dilihat iki diutang iso nyaur apa enggak dilihat. Rekening Qur'ane, cash flow-nya, catatan keuangannya dan lain sebagainya. Ada itu padahal dulu mesti yang cash flow-nya baik itu kemudian bulan depan menjadi baik terus, nggak bisa. Tetapi itu sumber dari menggunakan identifikasi, menggunakan hukum al-adat. Nah, biasa ibu iku nek kapan usahae 3 tahun iku lancar terus biasa berarti iku lancar. Tapi nek terjadi zigzag berarti ini masih masalah. Jadi dilihat. Padahal belum tentu setelah 3 tahun itu kadang-kadang menjadi terpuruk. Nah, kayak ini terjadi keterpurukan karena apa? Global kena masalah semuanya. Ini enggak terperkirakan. Jika semuanya ekonomi kena semuanya, lagi-lagi apalagi kalau sekarang namanya dolar itu sudah hampir menyentuh 17.000. Tapi zaman yo kan rasanya orang tahu. Jadi ini kita nabung tambah rugi karena dolarnya naik. Iku sampai nggak usah mikir Allah pokoknya payah mangan-mangan. Ambo nih, ayo lanjut nih. Bareng-bareng sekarang ayo ben mantap aku untuk memantapkan dan meyakinkan saya. Silakan dibaca 5 kaidah dengan serentak. Ayo 1 2 3. Al-umuru bil maqasid al-yaqinu la yuzalu bisyak al-masyaqqatu tajribu taysir ad-dararu yuzalu al-adatu muhakkamah. Berarti rabi kok niate ngapokno wong tuane ngono berarti haram halal. Haram al-umuru bil maqasid. Ya. Bal ba'duhum balik utawi sebagian ulama qad rajja'a iku teman-teman balikake sapa ba'dum al-fiqha ing fikih ila qaidatin maring kaidah wahidatin kang siji mukammalan hale dan sampurnake. Ada yang mengembalikan kasus itu hukumnya hanya dilihat dari 1 kaidah toh. Anda lihat berapa kaidah? 5. Ini hanya 1. Apa ini? Apa? Wa ya utawi wahidah iku iktibaru jalbi. Bilang-bilang narik lil masolihi maring kemaslahatan. Wa dar'ilan nyegah lil mafasidi maring pira-pira kerusakan al-qabaihi kang elek-elek. Jalbul masoleh. Ayo jalbul masoleh darul lagi jalbul masoleh lagi jalbul masoleh darul mafasid. Pokoknya yang penting menguntungkan dan juga menghindarkan dari kerusakan. Karena biasanya ada 1 kasus itu ada ibaratnya itu ada masalahnya, ada baiknya, tapi ada jeleknya. Contoh ini, sampean pernah lihat mengamati cabai, tahu cabai? Cabai itu termasuk bahan pokok yang cepat busuk, napa bertahan lama. Kira-kira setelah dipetik, ya itu tadi ya, itu kalau ditimbun 1 bulan, itu kira-kira masih kuat apa enggak? Hah? Kuat apa enggak? Jadi sambel kan itu kan nanti kan. Nah, sekarang gini,
maslahannya. Umpama hari ini cabai itu murah, cabai 1 kilo umpama 10.000. Tapi 3 bulan yang akan datang itu cabai menjadi 100.000. Berarti dipetik sekarang tapi ditahan sampai 3 bulan. Ada masalah menaikkan harga dari 10.000 menjadi 100.000. Oke? Ada masalahnya, tapi ada mafasidnya. Apa? Resikonya apa? Pecah. Nah, makanya di sini kira-kira sampai umpama kondisi seperti itu, mau nggak memetik sekarang dijual 3 bulan dengan harga 100.000 atau dijual sekarang meskipun hanya 1.000, kira-kira piye? Sekarang wis murah-murah ya wis sing penting payu. Ini Mbak Bayi, murah-murah ya payu. Payu ini, mumpung ini. Iki abrane komitmennya Bapak ngono sih murah-murah ya wis sing penting payu. Nah, maksudnya daripada nunggu lama-lama mending murah-murah sing penting cepet kan. Bon, apa mau jalbul sing penting maslahat dan juga menghindari dari kerusakan. Tapi balkola balik ngendika sapa batu qad yurja'u terkadang den balikake apa kulluhu sekabehane fikih ila awali juz'ai hadhihi maring kawitan juz lorone iki la kaidah wa bilalan den trimo apa kola berarti mek sak cuwil to sing penting ana maslahah sing penting maslahah masalah dan mafasid gak perlu dibahas. Jadi banyak nanti. Contohnya gini, ono nada dan dakwah. Nada dakwah. Nada apa? Nada itu apa? Musik. Terus ono dakwah. Di sini berarti ono maslahah, ono mafsadah. Ngatakan ini. Nek kapane mek dakwah tok ora ono sing teko widi, tapi nadae wae sing teko, tapi gawe kerusakan. Nah iki kepiye kira-kira? Gawe acara nada dan dakwah. Yo ono kerusakan yo ono maslahae. Kadang-kadang ono wis penting ala pokoke penting moro. Dadi sholawatan, gitu kan nggih. Sholawatan nek sholawatan Banjarian nek kaya pate ana sing reken tapi nek kapane apa Habib Syekh wae tapi nggih mafsadai juga banyak. Nek wong wedok ziarah ya ziarah. Sisi lain ziarah itu maslahat, ya kan? Tapi sisi lain ana mafsadah. Berarti hukumnya wong wedok ziarah itu kepiye? Akhirnya diputuskan wanita yang ziarah itu hukumnya adalah makruh. Lho ngono. Kok iso ngukumi makruh? Karena di situ ada mafsadah, ada. Nah, untuk menghindari gak makruh piye ben iso wajib. Nada. Ngerti nada? Pokoknya aku nek kapan apal alfiah 50 aku ziarah. Berarti nek sampean wis apal berarti apa? Wajib ziarah. Lha iku ngono akhire kok idae bae. Ngono carane iso ae. Wa in arabtan lan ing dalem ngalekane ngerti sapa sira al khamsa ing lima bitajmili kelawan global. Wis ngerti kok idah 5 secara global. Paha kamu ngalapo sapa sira dikroha ing nutur khamis ala tafsili ing atase perinci. Nanti dikaji lebih perinci, lebih jelas detail. Tadi kan mari masih dalam bentuk apa? Global. Kira-kira nggih
dipegang dulu ya. Kaidah pusakanya berapa? 5. Apa saja? Al-umuru bil maqasid al-yaqinu la yuzalu bisya al-masyaqqatu tajribu taysir Berarti kalau sampai nanti mengaitkan ya, menghubungkan setiap hukum dengan kaidah itu apakah kembali pada sunnah Al-Quran dan hadis? Oh, berarti fikih itu tidak mengikuti sunnah dan Quran ya kan? Apa seperti itu? Bukan, tetap 5 kaidah itu pun itu adalah ya, ringkasan dari beberapa hadis. Kan loh. Jadi jangan salah kemudian kamu orang berarti itu tidak ikut kepada hadis. Ya, tetap itu ikut hadis karena munculnya kaidah itu pun berasal dari Quran dan hadis, kemudian diistilahkan dengan istilah yang lebih mudah secara hukum, yaitu untuk menghasilkan kaidah jamek manek. Jadi mencakup secara menyeluruh dan juga sudah tidak bisa dikomentari. Ya. Mabniun ala qawaidil khamsin. Li khabarin Nabi krono hadis kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dunia dibangun apa al-Islam ala khamsin ing atase 5 dasar. Mulane kenapa Indonesia itu dasarnya kok Pancasila? Ngikuti gawe kanjeng Nabi, buniyal Islam khamsin wa buniyal Indonesia khamsin. Jadi sopo Indonesia ke Islam melu ngewani kira-kira saya iki gawe kanjeng Nabi piye? Buniyal Islam khamsin. Indonesia juga buniyal Islam maka dalika mongko kaya mengkono al-fikru utawi fikih wa utawi kauliku hasanun iku bagus jiddan kelawan sangat. Mulane Indonesia dasarnya adalah Pancasila. 4 pilar apa? PB NU P Pancasila D Afrika NKRI mudah-mudahan pinter gini sampai cocok menjadi berani duta Pancasila aja. Al-umuru bil maqasid. Kaidah al-umuru bil wal aslu lan utawi dalile. Jadi al-umuru bil maqasid iki muncul dari wal aslu lan utawi dalile iku qalu pengendikane wa ta'ala wa may yurid jawabad dunya nuti minha wa may yurid jawabal akhirati minha. Nah, sampeyan iki apa karepmu kei Gusti Allah. Wa man utaisa pada wong yurid iku ngarepake sapa man sawabat dunya ing ganjaran dunya karena dunya. Nokti mongko awe sapa ingsun ing man minha saking dunya. Lek golek ilmu kanggo golek dunya tak kei. Wa man lan utawi sapane wong yurid iku ngarepake sapa man sawabal akhirati ing ganjaran akhirat. Orientasinya untuk akhirat ya nukti mongko awe sapa ingsun ing man minha saking akhirat. Sing enak yo golek donya lan akhirat fi dunya wal akhirah. Fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Ya tadi sukses dunia dan sukses akhirat. Ini kira-kira sampai sukses akhirat loh, dunia larang. Utawa dunia ini sukses tapi akhiratnya larang. Ini kira-kira dunia sukses akhirat. berarti
karek minyate. Ayo, jadi obsesinya, orientasinya adalah bisa menyelesaikan dunia dan akhirat. Wa min amsilati lan setengah saking pira-pira contone kaidah. Ida akhadha tatkala ngalap utawa ngambil sapa ada inu wong kang ngutangi. Sapa ada inu wong kang ngutangi malal madini ing bondone wong kang den utangi. Bikostil istifai kelawan nejo bayar utang. Awis sarikoti utawa nyolong. Ya fala yukta mongko ora dipotong. Fala yukta mongko ora dipotong sapa dain fil awwali ing dalam kasus kang kawitan. Wa yukta ulan dipotong tangane sapa dain pisani ing dalam kang kaping pindho. Paham ya? Jadi ana wong umpama Pak Slamet ngutangi Pak Jokowi ngono iki. Lah iki Pak Slamet ngutangi Pak Jokowi. Ngutangi duit 10 juta. Dadak Pak Jokowi tuku sepeda motor regane ya 10 juta. Mari ngono nduk gone tengah dalan di tengah perjalanan motornya Pak Jokowi diambil Pak Slamet. Nah ini didelok tujuanmu apa mengambil motor? Jika tujuannya itu adalah untuk menyelesaikan, maka dia tidak dipotong sebagai hukuman dari mencuri. Tapi kalau dia itu niatnya adalah untuk motor mencuri, maka dipotong. Paham kira-kira? Ono perawan kira-kira mari ngono sampean rebut sampean bawa mlayu. Iki nek kapan sabuk tasik berarti sampean melarikan anaknya orang ngono itu. Tapi nek sampean menyelamatkan, wah ini yang menyelamatkan biar dia tidak bersama dia. Berarti apa hukumnya ini? Hukumnya apa berarti? Orang kok tambah oleh hadiah sampean. Jadi ono kuwadi langsung sampean bawa melayu menurut kan. Ya delok niate, mau niate iki nyelametno. Iki wong iki nipu iki ngono yang kene. Berarti apa karek niate. Tapi ojo nggo anak omahe. Niku mau kaidah wa may yurid jawabatul januti minha wa may yurid jawabul akhir nuti. Dari ayat inilah kemudian muncul kesimpulan al-umuru maqasid. Nanti juga akan dikuatkan oleh kaidah yang kedua. Apa kaidah yang kedua? Al-yaqinu la yuzadu. Wa dalilu ala nutai dalil qaidah al-yaqinu la yuzadu bisa iku qauluhu pengendikane Kanjeng Nabi. Idza wajada tatkala nemu sapa ahadukum salah suwijine sira kabeh. Nemu fi batnihi ing dalem wetenge ahad. Nemu syai'an ing suwiji-wiji. Fa uskila mongko disangsikan. Fa uskila mongko disangsi ya sanksi. Siapa? Sanksi maksudnya itu muskil meragukan atau itu menyangsikan. Kayak contoh sampean aku mau teko tapi kok kamu iki teko kok ngaku sampean gak teko berarti kejengene menyangsikan. Fa uskila moko disangsikan apa alaihi ing atase hisab akhraja ana metu minhu saking batnihi
apa syai'un suwiji-wiji amla utawa ora. Pas sembayang dadak wetenge slemet-slemet ngene wetenge mules iku jenenge iki faus kira wajah iki piye iki fala yakhrujanna mongko ora kena metu temen sapa ahad minal masjidi saking salat ati iki minal masjidi saking salat masjid saking masjid kudu iki masjid tapi di mana salat ngomong tempatnya tapi sing dikarepno lakoni hatta yasma singgung rungu sapa ahad syautan ing swara au yajid utawa nemu sapa ahad rihan ing ambu. Jadi sampean aduh Allahu akbar waladhdallin amin Allahu akbar. Tadi kan kedua masyaallah. Terus ini aku macam tutup ora usah meskipun ngentut temenan tapi nek gak ono tondo swara utawa utawa nek gak kuat asem ini apa sekalian kecil ora mampu nek kan ada jadi empat di wong tapi pertama kali itu diusahakan untuk diempat ngempet waktu apa ngempet hadas itu gak oleh nek apine sholat tapi nek waktu sholat kudu ngempet gitu lho paham ya balik gini jadi ngempet ngantuk ya ngempet ngantuk gak oleh waktu sholat api sholat tadi sampai ini kan coba ngambil turu aja sisi terus sholat ojo berarti waktu sholat dalam kondisi fresh pas balik Allahu Akbar wes ya kudu ditahan sak mampune ora kok terus Allahu Akbar waladhdallin cuma nek ngaturi tak dulu dhisik lek wis yo jero sholat ora oleh apa kalah berarti metu kudu dipet semampunya kayak gini wes oke ya iki mau kaidah lek wetengmu mules terus durung ana tanda swara utawa ambu dadi Allahu Akbar masyaallah iki langsung kok gak ngomong tadi Dua berarti aku ngono lho. Iku nek ana ambune berarti apa? Metu teko salat. Tapi nek gak ono terus ae. Mulane nek sing nggowo wangi-wangi gak patek. Iki kudu dibuktikan. Ayo meneh. Bani iki. Wa min amsilati yang mongko iku seneng saking pira-pira contone kaidah man utawi sapane wong syakka iku mamang sapa man fi sholatin ing dalam salat asolan kan asla lho ya asolan mudah-mudahan asla sampeyan piye macane asolan ana to salat wis salat sapa man salasan kelawan telu am arba'an utawa apa fal yabin napa fal yabni ayo fal yabni napa fal yabin ayo coba iki ayo Mbak fal yabin napa fal yabni nek yabin maknane jelas nek yabni terusno kira-kira gini. Nah, iki sing garai. Iki lah. Iklal iki penting iki nduk kene iki menentukan. Karena iki ya benih iku bisa bentuk ajubah, bisa bentuk nakis. Bana yabinu sama bana ya benih. Besaro ono saro itu persis kali iki
Nah, dan kita menghendaki ini bukan menjelaskan, tapi falia beni mongko becik nerusno sapa man ala salasi ing atase telu li annahu krana satemene salas iku al mutayaqonu kang den yakini. Aku iki wis salat iku mau 3 rakaat apa 4 rakaat. Sing diambil berarti berapa? 3. Aku iku wis setor iku 700 apa 900. Selawe. Ayo, aku iki wis setor 900 apa 700? 700. Wis setor apa durung? Al yakinu. Ayo al yakinu. Muncul kaidah al aslu akol. Hukum asal iku sing siji, ono sing akeh. Ditakon namane kuwi pira? Kadise pun 900 nopo. Kurang sekedhik ngoten. Kurang sekedhik apa sing kurang akeh. Sing mesti kurang akeh. Berarti muncul kaidah al yakinul lajur jalu bisa iki kira-kira ana dasare napa angger muni ana dasare wa tajribu masaka wal aslu lan tayyuru masaliku qalu ta'ala pengendikan Allah taala yuridu ngersakake sapa Allah Gusti Allah bikum kelawan sira kabeh al yusra ing gampang wala yuridu lan ora ngarepake sapa Allah bikum lawan sira kabeh al usra ing gampang-gampangan ae lah apa-apa. Tapi sak mampune lah. Jadi setoran yo sak mampune ora sak mampune. Jadi gampang-gampang. Bamin amsilan dia mongko setengah saking pira-pira contone kaidah Ida syakwa tatkalane angel utawa abot alaihi ing atase man apa alqiyam ngadeg fil fardhi ing dalam salat fardhu ya juyu mongko wenang lau keduwene man utawa musolli apa alqudu lungguh nek gak iso ngadeg jenengan ngene iso 100 yo 200 nangge itu gampang-gampang aja mau turu bae lah yuridullahu bikumul wala yuridu bikumul. Dari ayat ini kemudian muncul kaidah yang namanya al-masyaqqatu tajribut taysir. Gampang diiling. Bukan berarti kaidah itu tanpa dasar, semuanya ada kaidah. Ad-dararu yujadu liqali ta'ala wala tulqu bi aidikum ila tahluka. Wala tulqu lan aja padha nibaake sapa sira kabeh bi aidikum kelawan pira-pira tangan sira kabeh ila tahlukati maring kerusakan. Aja hati-hati, jangan menjatuhkan dirimu dalam kerusakan. Akhirnya muncul kaidah ad-dararu yujalu. Pokoknya ini barang-barang yang rusak harus dihindari. Kita ini karena penyebarannya corona luar biasa, maka kita harus safety. Wis gak murah mari rumah wae yang ngene pondok ojo metu sing karuan sing lemu-lemu ra apa-apa wis gak rawat masalah wis kebal dadi corona ngene gua ora mati jan bapakku dadi orang ojo sampai kaya iman kau percaya Gusti Allah percaya kagone corona
wala tulqu bi aidikum. Perintah Quran kita itu dikongkon safety kongkon hati-hati. Wa qalilan kaya pengendikane kanjeng Nabi la dororo wala diro. Gitu. La dororo ora ana bahayane marang awak dhewe iku maujud wala diroro lan ora ana bahayane marang wong liya iku maujud. Dadi nglarakno awake dhewe ya ora oleh, nglarakno wong liya ya ora oleh. Ngoten nggih. Dadi jangan bikin sakit orang lain. Nah, bawa tangane, bawa cangkeme, kadang-kadang kita nggak sadar cangkem itu nggak ada wong. Jadi lah dororo, hati-hati. Jadi setiap labin rotos harus dihapuskan karena itu tidak sesuai dengan manusia. Good, sorry tapi adororu. Ya, nah ini kan. Lagi pamin, waduh gitu. Jadi pada terbatas ya. Pamin amcilati yang monggo iku setengah saking kira-kira contohnya kaidah. Ya, benar. Ilmu hati ini rumah. Ora tak baca. Pas nikah apa cancel nikah. Pasak. Li sari juji krono kerene. Kerene. Hati-hati mulane dadi wong lanang kudu sukses. Nek gak sukses bojo punya berkat iku sah. Karena perasaan saya makanya siapkan ya, kamu itu kalau memang sudah niat untuk menikah harus menyiapkan mobil pribadi, rumah pribadi, jangan punya semuanya. Nikah itu bisa ditutup. Jadi saya mundur alun-alun. Lek sari jauhi. Tapi ini ngomong ngobrol nih istilahnya nek wong Jawa sih gak tegelan. Malah begitu nek melarat dibungkuk di semua. Wis gak apa-apa masih aku gak dikei apa-apa gak apa-apa. Dibungkuk sampai berhasil. Lah nek wis berhasil sing njaluk tegak malah sih. Ini gara-gara akan jadi catat sing kursi iki gawe ngancam pas waktu sampean akad nikah jebret tulis ngomongno ya juyulil mar'ati pas nikah li iksani mas tak ada sampai nek melarat aku oleh jaluk ini ben apa? Ben macet ngono kapane. Wis sukses. Ayo, sampean macam-macam. Amin pikirannya jadi kok aku gak akan menduakan. Iki tidak ada. Ya cuyu. Ayo, masa gak apa le? Ini jale sampean iki kudu apa lagi? Ayo ya cuyu. Ini biasanya masjid kata-kata aku masjid rambut tak banget bahaya ini kira-kira muka orang negerinya saya kira berani dengan pengadilan agama berkata bahwa negeri ini malah tak berkata gili cari jawabnya besi dalil ini al adat muhakamah wala
Jadi pokoknya kudu sukses. Kudu sukses, kudu sugih. Al yakin. Ya ngomong aja terus terang, sekarang memang masih kiri, tapi saya ini masa depannya cerah. Kayak harapan aja al adat muhakama ini biasa ya. Ojo repeno santri ku kalah dhisik tapi mburi menang. Al adat bukti kebiasaan ini santri awalnya koyok-koyok kiri tapi buri-buri sukses. Kapan? Apa bukti nih? Al adat berarti oleh sampai nggak oleh sampai jalan pekat wong ala dan kamu sukses aku ke depannya. Wal aslu lan utawi dalil iku kaulul pengendikane Kanjeng Nabi maro'aul muslimun ma utai perkara ro'a kang wis ningali ing macopo al muslimuna pira-pira muslim hasanan ing bagus bahwa mongko utai ma indallahi munggu Gusti Allah hasanun ing bagus. Lek munggu wong muslim iku apik ya apik kabeh. Ana iki. Nek munggu apik elek. Amin amsilatia. Monggo iku setengah saking pira-pira contone kaidah. Sunnul haidi. Ada ini bukan sunnah dan sunnah dia apa haid. Dibaca sunnah akeh itu bisa nggak ya? Bisa sunnah dan sunnah. Apa akeh itu? Itu memang nggak ahli mau coba ya. Sinul haidi iku taune haid wan nifasi lan. Jadi menentukan usia haid dan nifas itu tidak menggunakan dasar Quran dan hadis. Jadi Quran dan hadis. Ora ono Quran ini ayat piro nerangno. Telung dino, patang dino kaono. Makanya kadang-kadang kita harus kembali Quran dan hadis. Betul-betul ada hukum yang tidak dijelaskan secara gamblang di dalam Quran dan hadis. Seperti usia haid itu tidak. Hasilnya adalah istiqra. Apa istiqra? Penelitiannya ulama yaitu Imam Syafi'i. Jadi Imam Syafi'i ngono, wong 100 ditakoni, sampean kate iki pirang dino? Oh, wong 100 iki wong sing apa 70 swidak iki apa 5 sampai 6. Sing 20 apa 3 dino, sing 20 maneh aburane 15. Oh, akhirnya disimpulno. Oh, umume wong haid iku 7 dino, 6 dino. Minimal sehari semalam, maksimal 15 hari. Nah, itu diteliti. Loh, apa ada wanita yang mengeluarkan haid lebih dari 15 hari? Ada juga. Itu nanti menggunakan sesuatu yang tidak an-nadir kal maktum, betul Mas ini. Sesuatu yang langka itu dihukumi seperti tidak ada. Bapak anak, wong tiap bulan mengeluarkan darah itu 20 hari terus. Nah, apakah itu disebut dengan darah istihadah? Tidak, itu bisa tetap haid karena dia dilahirkan dari keluarga yang memang haidnya itu 20 hari. Ono juga. Nah, ini gue Mas. Ada juga orang yang haid tidak sampai 1 hari 1 malam. Ya, jadi cuma setengah hari atau cuma seberapa dari keluar. Setelah itu sudah nggak haid sama sekali. Dilihat keluarganya bagaimana. Ternyata ibu, babe, BB-nya semuanya seperti itu. Oh, berarti begitu. Apakah kita nanti menghukumi dia itu darah haid atau darah istihadah? Tetap itu adalah darah haid. Tapi hukum untuk kalangan terbatas. Nah, hukum ada secara mayoritas, ada hukum jadi ada inklusif, ada itu nanti bicara. Tapi ketika sampai ditanya di ruang umum ditanya kan ya,
Bagaimana hukumnya? Apa berapa minimal head? Jangan dijawab setengah hari, tapi harus menggunakan sehari semalam karena umum. Berapa maksimalnya? 15 hari. Tapi ketika ada orang yang datang, kula niki nek head iku namung sak jam pun. Kok iso? Lah niku pripun niku? Apakah ini head apa? Iki halo. Nah, ini akhirnya sampai tetap menghukumi untuk dianya. Oh, itu head. Enggak apa-apa. Karena dilihat dari kebiasaan tadi atau al-adat yang di daerah apa nih keluarganya. Ya. Wah, ini ya. Jadi sampai nih hukum secara umum katakan itu adalah apa namanya head minimal maksimal 15 hari, umum 16 hari. Enak kan ini. Nah, untuk menentukan itu diambil dalilnya bukan dari Quran dan hadis, tapi al-adat. Kayak contohnya apa nih jarak dekat jauh itu berapa meter, nah ini kan ya. Itu sing ngukur adalah kebiasaan. Karena ketika berjalan nang Surabaya sampai melaku tuh capek apa enggak? Akhirnya berarti sudah masa Fatul Kausar karena itu perjalanannya sudah melelahkan. Kira-kira berapa perjalanan? Boleh itu al-adat agama. Kalau lil masyhur ada menggunakan kaidah pokoknya sing maslahat oleh nek gak maslahat gak oleh ndak enak iku kowe. Jadi kiai enak niku. Jadi ukur gak tidak rinci dengan 5 kaidah tapi cukup ono masalah kae wonten ya wis. Ono masalah mboten enten ora oleh. Ngono kae. Dadi kadang-kadang menggunakan iku ukurane. Nek ono masalah oleh. Nek ana masalah oleh. Ora diruji. Niatmu opo? Ono masalah itu enggak? Enggak itu masalah. Enggak penting niatnya. Ono sing gawe kaidah model kaya ngono. Iku ya ulama ngene kok ora kok kemudian sampean itu ulama kok ceroboh itu tutup. Qaulul lil asyid allati kang dia kelawan allati sholahuddin utai bagusi agama wa sholahuddin ini bedin. Oh jangan meneh sholahuddin ini bagusane utang ae gitu kan. Wa dunya lan dunya. Awal juz'ai wa huwa utai awal juz'ai ku ittibaru jabil masalah iku milang-milang narik kemaslahatan. Di anna dar al mafasid di krono satemene nolak bira-bira kerusakan iku min jumlah dia saking kelompoke jalbul masalah. Biasae lek gelek ana maslahat mesti ninggal kerusakan. Tapi yang namanya kebijakan, ketika kebijakan kayak ini diambil kebijakan apa? Kebijakan pemerintah ini apa? Sosial apa maksudnya? Jaga jarak. Kebijakan yang diambil oleh pemerintah ini ada baiknya juga ada buruknya. Sehingga orang akhirnya kerja dan yang lain akhirnya banyak terkena imbas. Karena jangan kemudian kebijakan itu mesti APKP, nggak bisa. Namanya kebijakan itu ada kebaikannya, kemudian ada kan? Cuma terukur berapa kebaikannya dan berapa mudaratnya. Al-qaidatul ula utai qaidah kang kawitan. Al-umuru bimaqasidiyah. Al-aslu fil umuri bil maqasidi maja'a fi nasil hadisil waridi ay innamal amalu bin niyati wa wa marwiyun anisi hadis
hay'atuha bi'ada kadzalika turukuma khilafi fi badiha wa nadbu ghairu khafi. Al-qaidahul ula al-umuru bimaqasidiha. Kita membahas 5 kaidah secara terperinci secara detail. Al-aslu utawi dalil fil umuri bil maqasidi in dalam kaidah al-umuru bil maqasid. Ma iku perkara jaa kang teka ma fin nasil hadis in dalam nasil hadis. Al-waridi kang tumeka kang riwayatake nas. Ai innamal amalu unine hadis innamal amalu binniyat wa innama linnama famangkana dunya ayo famangkana hijratuhu ila Allahi wa rasulihi wa mangkana hijratuhu lidunya wa imratin fa hijratuhu ala man yakin. Innamal a'malu angin bajine utawi fa hijratu ila ma hajar ilaihi. Innamal a'malu angin bajine utawi pira-pira ngamal bin niyati iku sah kelawan pira-pira niat. Wa huwa utawi hadis innamal a'malu niat marwiyun iku den riwayatake anis siqati saking pira-pira wong kang bisa dipercaya. Qalu padha dawuh sapa ulama wadal hadisul lan utawi iki hadis sulsul ilmi iku sepertiga ilmu. Hadis innamal amalu binniyat ini masuk dalam tadi sepertiga ilmu. Wakila jarike rubuhu seperempat ilmu. Ora sing ngarani hadis dasar iki ilmu separuh ilmu itu semuanya tidak akan lepas dari seperempat ilmu itu tidak akan lepas dari hadis al innamal amalu binniyat. Fajul mongko ngalapo sapa sira bil fahmi kelawan paham. Wa utawi dal hadis fi sab'ina in dalam 70 baban apane bab yadkhulu mlebu apa dal hadis. Jadi 70 bab ini tidak akan lepas dari hadirnya hadis innamal a'malu binniyat. Sholat butuh niat, wudu butuh niat, puasa haji butuh niat, hibah semuanya butuh niat. Itu maksudnya seperti itu. Jadi dalam bab-bab ya, dalam 70 bab fikih tersebut itu semuanya membutuhkan niat. Nah, maksudnya itu. Anil imami caking Imam Asy-Syafi'i kang basa Syafi'i qalu den nukil apa kaul. Suma kalamul ulama moko kare-kare utawi dawe ulama fin niyati dalam niat. Iku min aujuhin saking pira-pira wajah aspek. Jadi membahas tentang niat ini dari beberapa aspek. Kasyarti koyok syarat wal kaifiyatilan tata carane niat. Mulane wingi dene wudu la ono wa hakikatu wala utawi hakikate niat iku qasdun syai'in muqtaronan bihi wa intaraha. Iki wal waktilan waktune kapan niat. Nah iki niki. Wal maksudilan tujuan minda saking niat. Apa tujuannya niat? Wal mahalilan panggonan niat iku ndi irung apa nduk? Ati.
Bahaka mongko ngalapa sapa sira fi ing dalem kalam ulama. Al-qaula ing kaul min ghairi kholalin saking tanpa jeda, gak cacat. Sampai kudu membahas secara menyeluruh tas ojo sampai situk eka pemelu kudu tuntas meningkat bahasan. Maksud dua utawi orientasi ini ya. Maksud dua utawi orientasi ini iku atam hiju beda akhir ibadah di maring ibadah. Ben beda ibadah karo kaya. Mulane nek ono lapo wong mati kok di kafani disolati lapo. Ben beda matine wong karo matine wedhus. Apa meneh matine tikus paling. Iku tamyizul ibadah. Mimma saking perkara yakunu kang ana apa masibhaha iku nyerupani ibadah fil adati dalam kebiasaan. Dan beda antara kebiasaan dengan ibadah. Kama tamiju kaya oleh beda, kama tamiyu kaya oleh bedakake apa niat bakdoa ing sebagian ibadah mimbatin saking sebagian kang liya. Firu tabin ing dalem pira-pira derajat kal husli kaya atus iku iso atus wajib, iso atus sunah, bentuke padha ya kan. So apa mandi wajib karo mandi sunah padha ae. Yang membedakan iya ya watawadilan wudu yo. Falam takun mongko ora ana apa niat tusratu iku den caratake apa niat fi ibadatin ing dalam ibadah. Lam tastadi kang ora serupa apa hayatwa bentuke ibadah biadatin kelawan kebiasaan. Kalau ibadah itu murni maka tidak dibutuhkan niat. Mulane iki untuk memudahkan sampean bisa menghafalkan anbiya wa intuhu nafadutu wa khufifat wa tajamul lamunida matumanu wa rubbama sunia anda ibadah manakikun arodahu mutamida. Untuk apa memasang lam ibtidah? Membedakan antara in mukhafafah sama innafi. Kalau sudah jelas itu in mukhafafah maka tidak perlu memasang lam. Nah ini sama. Kalau ibadah itu menyerupai kebiasaan maka disyaratkan untuk memasang niat. Tapi kalau ibadah itu tidak menyerupai kebiasaan maka tidak butuh. Jadi untuk mengungkapkan iki ben elinge sampean alfiah dicangkokno nyangkok kono mau nggih. Batal jamul lamu ida atuh malu baru bamas anai ngono dadi ben nyantol ngoten. Syukur-syukur sampean hafal faraidul kamatami juga doha min ba'din firutabil kagusti wat tawadi ngono ta jos. Jadi obrane faraidul bayayo apa terus alfayae nyantol karo-karuan namanya. Kadalika kaya mangkono-mangkono aturuku utawi ibadah ninggal
Ma'khilafin sumertani bedani fi ba'diya dalam sebagian itu wan nadbul hali utai sunnah ghairu khafin iku ora sama. Al-a'mal jamu amal niku jama'i ngamal wa utawi amal iku harakatul badani iku gerakane awak. Pasamila mengko apa harakatul badan al-qaula ing kaul. Ngomong iku yo gerakno, mulane penceramah iku yo kena dibayari sebab penceramah iku yo kerja. Iya kan? Ceramah iku yo kerja. Lambine lamis iku. Wal muradu dari kang den karepake undangan dalem kene iku amal jawari iku penggaweane anggota tubuh. Ai inna masihatuha. Menurut Syafi'iyah yang dibuang adalah syihatuha. Tapi wa idal Hanafiyah mungkin Hanafiyah yuqaddaru dan kira-kira apa kamaluha. Bukan syihah. Mulane sholat kanggo Imam Hanafi tidak wajib niat Hanafi, tapi kurang nek di niat tidak disempurna, tapi nek umpama niat ora apa-apa. Menurut Imam Hanafi, karena beliau kan itu innamal a'malu binniyat kan gak ono syihah yo gak ono. Ya kan? Kata-kata syihah karo kata-kata kamal ini muncul apa ndak? Yang memunculkan ulama itu mau sing ahli pakare. Menurut Syafi'iyah muncul kata syihah. Tapi menurut Hanafiyah kamal. Berarti kalau menurut Syafi'iyah nek wong gak kalau salat gak ada niat ora sah. Nek Hanafiyah sah. Ono la sholata li jari masjidin illa fi masjid. Iku ana sing sah. La sholata ora ana salat iku sah di jari masjidin kedune tangga masjid. Sampai ini induk kamar ae ngene ora sah ngono. Kudu nduk pondok ini nduk paula. La sholata li jari masjidin illa fi masjid. Kamar sah wong dari masjid itu. Fatasifu mongkosah indah umum gue Hanafiyah opo alwasa ilu opo piro-piro ibadah perantar penghantar Igoirin niyatin lawan tanpa niat. Mulane wong-wong opo Hanafi wudu rade niat-niatan. Pokoknya ulah kuat wal huslilan atus los wis pokoke jane dicegurno cemplung wis li annal wudu'a karena saten wudu iku ghairul maksudi ora kang den maksud bidzati kelawan dan karena wudu itu bukan target ibadah. Ngoten lho nggih. Wudu itu bukan target ibadah. Ngoten lho nggih. Ibadahnya adalah salat. Ya gue teman, targetnya itu baca kitabnya bukan alfiahnya. Paham ya? Tapi nek wis melane kan akeh wong mare hafal alfiah begitu maca kitab enak alfiahe lali kan karena al maqsudu bidzat itu adalah qiraatul kutub bukan hifdzul alfiah. Makanya ben alfiahe tetep apa maka dicarikan cantolan sing padha qiraatul kutub. Jadi wudu itu bukan maksudul ibadah. Bukan maksudul ibadah bidat ini. Bal maksudu balik utawi maksudnya orientasi ini wudu iku li sholat. Tujuan utama wudu adalah karena bisa sholat kalau ada wudu. Berarti wudu itu jenenge akmalul wasail, pengantar. Bahasanya alate lah kan tapi kan alat itu wajib nek kapan karo ono. Yungkel balik. Maku gawe driji iso sampean.
Ndoro-ndoro ki. Belas ya iso kan. Berarti tuku palu. Macet. Sebab sampean ora iso. Nah, kecuali nek yo bismillahirrahmanirrahim. Belas. Enak dengan keliru mirip tadi sumum ngono kan. Sama meneng ya, kok meneng ae gitu yo. Semua kita musuh. Yang berarti wa ida patos cepat. Ono ceritane dhewe-dhewe. Ora tetep sebenarnya sumum ngono. Ya meneng ae paku ora nduk. Ndelik ae. Kiritane salah. Tiga ini ya. Mohon ya, tadi wudhu itu bukan maksud bid'ah, bukan target utama. Ya Allah, kuwi panjenengan paringi saged istiqomah, saged ngelancar. Tujuan istiqomah ya apa ganjarane? Bukan iki kadang-kadang iku ngono. Hati-hati ya. Atau tujuannya itu kan bal maksudul sholat awal tawafi awwirihi syulusul ilmi. Perhatikan ya, innamal a'malu binniyat itu masuk dalam kategori sepertiga ilmu. Kok sampai satu hadis saja sudah mencakup sampai sepertiga itu maksudnya gimana? Iki Kala ngendika sapa Asy-Syafi'i sapa Imam Syafi'i ai anna sak temne hadis ahadul qawaidi iku salah sijine pira-pira kaidah. Karena hadis ini adalah sebagai pilar dari tiga kaidah yang tiga asalah satu. Allati kang turut den balekake ilaiha maring allati apa jami'ul masa ini sekabehane pira-pira masalah haisukila usulul Islam ala salah satu hadis. Ada sing ngarani dasar atau pilar Islam itu terbentuk dari tiga hadis. Siji hadis innamal amalu binniyat. Wa hadis man ahdatsa fi amrina hadza ma laysa minhu fa huwa raddun. Man utai sapane wong ahdatsa iku gawe modifikasi sapa man utai sapane wong ahdatsa iku modifikasi sapa man fi amrina ing dalam masalah kita din syariat. Hadza kang iki syariat iki digawe macam-macam. Ma ing perkara laisa kang ora ana apa ma iku minu saking amrina fa huwa mongko utai ma iku raddun iku den tolak. Kemudian muncul kaidah bid'ah dan lain sebagainya. Wa hadis al halalu bayyinun wal haramu bayyinun. Al halalu ta perkara halal hak bayyinun iku jelas wal haramu lan haram bayyinun. Iki menurut Imam Syafi'i mengatakan bahwasanya innamal amalu binniyat itu syulusul ilmi karena innamal amalu binniyat adalah salah satu dari penopang berdirinya agama dari tiga pilar. Wawajjalan menjelaskan mempresentasikan. Wawajjalan mempresentasikan coban Baihaqi sapa Imam Baihaqi kaunahu ing anane innamal amalu syulusul ilmi iku bi anna kasbal abdi kelawan sak temene penggaweane kawula ya kau kutumi apa kasbal abdi biqalbi kelawan atine abad walisani hilan lisani abad wajawarihi hilangnya. Karena seluruh kegiatan manusia ini akan muncul dari hati terus lisan terus anggota tubuh. Innamal amalu binniyat ini muncul dari hati. Katalah maka oleh karena itu innamal amalu binniyat ini masuk dalam kategori sulusul ilmi menurut yang dipresentasikan Imam Baihaqi. Bania itu tak kuat kalau jenenge.
Ora kuat, mene kabutan. Yo ono sing koyo iki yo saja. Sampai belum dicetakno kene itu ya ora kuat. Kabutan jeneng. Paniyatun mongko utawi niat ahadu akjami iku salah sijine pira-pira dumdumane kasbul abdi asala sate kang wa arjahu lan utailu ya wa arjahu lan iku unggul-unggule salah di anna karena saat temen niat kota kuno iku terkadang ono apa niat ibadah dan iku ibadah mustaqillatan kang dewe karena niat kadang-kadang itu menjadi ibadah yang tersendiri. Mulanya ono istilah niatul mukmin khairun min amali. Niat tokun kula niku nggih berniat kajeng ngaos tapi mewantu itu. Berarti wis oleh kajarane apa niat foto ngaji minta pokok wa ghairu alan liyane wa ghairu alan liyane niat cak taju iku butuh apa ghairu ilaiha man niat iki lagi lek niat bisa berdiri sendiri sementara yang lain tidak akan sah kalau tanpa wa min samalan saking kono panggonan waradatu maka apa niatul mukmin khairun min amali akhir niat kok ono alhamdulillah wis niat kan kuwi wis niat pula balik niat alhamdulillah dikajar niate bertahun diajar-ajari niat itu saminatakum gitu kan jadi akhir tahun kula badhe kataman kula badhe kataman akhir lumayan di berarti wes dicatat malaikat. Cuma malaikat gregetan. Malaikat coba-coba greget. Kok sopo ora kok selesai no sambil tabrak. Penting dia. Khairun min amalihi. Luwe apik tinimbang amaline. Mulane ora diamal. Wakila jari tiruku wa minum lan iki setengah saking ulama manutai ana wong kala kang ngendika sapa man madarul ilmi utai ruang lingkupe ilmu madarul ilmi utawi ruang lingkupe ilmu iku ala arbaati ahadisin ing atase papat pira-pira hadis bebas apalan yang motornya hadisin ora kok hadis itu apa hadisnya? Sakarab mengenai bebas hatam. Hadisin utai hadis innamal amali binniyat wa hadisin la yahilu tamri'in muslimin illa bi iktasalah. Innamal a'malu akibat ini utai pira-pira ngamal iku binniyati lawan niat wa hadisin la yahilu ora halal apa damuriin kedaya wawaan muslimin kang muslim illa bi iktasalasin kejaba kelawan telu pira-pira perkara kelawan salah sijine pira-pira perkara wa hadis soal itu wakaf ora apa-apa punya melok meneh arep apa SKS wakaf contoh Bunia dan bangun apa al-Islam ala khamsin ing atase 5. Wahid al-bayyinatu utawi saksi iku ala muddai wajib ing atase penggugat. Jadi al-bayyinatu utawi saksi alal muddai iku wajib ing atase penggugat. Jadi wong wedok mau kan oleh mengajukan gugatan. Berarti seorang wanita kalau mau menggugat suaminya itu harus ada saksi bayyinah. Saksi apa? Saksi kekiriannya. Itu mau jadi betul-betul kira apa enggak? Saksinya siapa?
Wal yaminu lan utawi sumpah iku alaman ing atase wong angkara. Alaman iku wajib ing atase wong angkara kan ngingkari sapa man. Nah bojone ya demi Allah kula iki sugih, saking duwe dul teko. Paham ya? Lek sing wedok mau harus datang ke pengadilan membawa saksi karena pihak penggugat. Yang tergugat nanti kalau tidak menerima menggunakan sumpah demi Allah. Kula niki sugih boten larang. Ning saiki isih rupa tanah. Atane niku Surabaya nggih wonten. Kula nggih gadah rumah makan kene. Mosok nggih ini rumah kita. Ono harapan bisa harapan kita. Karena kita berarti kan kita kan. Kalau udah dari siapa gak pernah pulau ini sugih karena banyak punya harta. Saya kira gak tak anggap rumah makan kita. Lah kan ya. Berarti sampai udah duit. Terus harapan kita. Mungkin kalau kita itu berarti sampai dalam KI. Ini ya al-bayyinatu ala utai ya, penggugat itu diwajibkan membawa saksi. Yang mengingkari cukup dengan sumpah. Nah, wes impas. Kok kemudian ini berarti kuatnya mana? Kok kemudian namanya yang ingkari membawa saksi berarti lebih kuat. Berarti kita harus nambah saksi lagi baru. Cara berdebat seperti itu. Cukup bisa ini Bapak ya dulu. Allah alam bi.